Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, te seryeta o itaalawas, anapauluhan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tudong, panagtatalo nun. Aglangan ka kiti, tatulungan datatang kana ng ijay talon. Aglangan tayo amin, tatulungan tayo ida. Sikat aglangan, tawan mo't ammo medyo pagadalan. Da kami ken ni Maxine, saan mi amabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin. Mapukawon at award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang magpaiso no maikat ti award mi. Uray sumardang kapaykid di tagtalon ka langon. Naggraduarak pa'y iti senior high. Sakbay nga agsardengak. Talon ka langon, tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawen, siyak timang tulong kada kayo. Tapno makapagkuleyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo itnod dadagiti ka sa pulang. Ay, naglangan pi man ti buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay dua, di da kayat ti aglangan, tasayang kanaw ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laing. Ada kapkapso ti buridet tayo di pagadalan. Nagagat matkit day, no maipapanit ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao, no nagagat lakit day. Agbiag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadagiti duang anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kitagsipod ta sadot da, rumbang laang ama kaadal da, tapno agbiag da. Awang klase, tada na pa ng ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iji taltalon. Ay, oray siya ka. Jak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa da tatang iji talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon nga talon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Tawan mo't lang ang amuna. Ay, Imbag lakit din tadamot lalain ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. oray siya mata. Kitaam ni Greg akanayon iji talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asan tapay nga gawid. Ay, tsak kaya ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan lakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyangget, manang. Adalay padamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga minapanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam. Nagsauak ka din iti saan apod no, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pay manang, apay ka de. Nasa ungamin ni si Mang. Nga addan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka no mat klase da. Hanggang apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawid. Adda nga min madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no nga minti ipapaaramid da kadakwada, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang.
No awan klase, at dadamot ijay talon. Damagit tuman ida, apaman asumangpet da. Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makaalata, agsublita dito boarding house. Adang amin aramido. Uray siyak mata. At damat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idi nagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman na nagagat Jacob sa tangag mula iti nagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nanang. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sa dut apadak at tumulong igay talong. Mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung nga anak ni si Mang. Ngam, di kay mat nagawid. Kuha na nang. Ada nga min inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasjay nga awan klase yo. Kasano ngay kat nagrigat mat nga min ti ipapaaramid da a report. Marigatan nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni si Mang, tapay anak kaawid da. Kuha nga min nanang. Ada nagpatulungan da ngam amuda. Iso aday jay. Nalpas da dagos. Mala, in kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ije talon tanasa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Mapan kami iti talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo. In kayo tulungan ti kabsat yu tapno adda allowance yu. Kaasim at jaadi yu. Naglawa maggayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Una rod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwadang agburas. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuad da tayong tiag trabaho. Ada kamat gayam dita. Naginanak lang tanabanugak unay. Si kama matiag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kan adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo ngay panidya kalsada. Max, san mo unay akaadwan ti awitem? Impag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Hay, balin tayo na para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Aguriguraksan. Nagbunag ka lang? Agsakit kan? Bagkan ka, tanairuam ka ngagbunag. Siyak may. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ibiyag ti manalon. Diyak kayat yag nanayon aman nalon. Agyaman kakit diya, tadataltalunan tayo. Nungay awan, Iso asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami ang makaadal. rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kenanang. Di kagdanag kabagis. Igaud mi ti agadal. Sa pa kayo manan dito'y talon ha, bayaw. Kasapulan Doon ngamin ti pagad-adalan mi iti kolehiyo. Damax kan fe. Imbag man tasan nagreklamo ni Greg. Asaan nyo mat pinagkolehiyo, bayaw? Kaya't ko kumamat. Ngam ko na marigatan ka nga agadal. Narigat ka ti agadal. At dakap kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hanggang nagagatmat kit di abaro. Wanmat kindi Numakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg at daga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da, tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da, numakaturpos da. Ngam ni Greg, agnanayo na aman nalon. Ay, anyangay nga ron doon di kasta.
Kaya't naman ti agbalin naman nalon. No makaturpos da Max ken Fe, dakkal ti utang da na imbaga nakam ken ni Greg. Nagagat day di agreg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na. Imbaga, no nasayat dan tumat ken kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damot tay tao ano makaturpos, di nan am mo tinang tulong ken kuana. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandani di pa'y tulungan dagi adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay awan da pa'y matading ko. Ang mga noad da impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan ba't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipagpakita da kanya. Kasta ka de. Ang madamag ko man, manang. Apay ngay ajak makita at tumulong kada kayo dagiti anak yu iti talon. Maawatan milatan agad-adal dakat nga road. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyo? Sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan amabalin, manang? Nay, naggapu ka lang anapan gimatang itim na merienda. Maikulkul ang kamatayin. Napanan ka din ni Greg. Napan na pinadigos tinwang ijewaeg. Apay ka de. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di na mangeg ti ibagakken kalakay. Anya ay day tang ibagam. Tandi mo pa'y kayat amangag na. Nasao kanyak ni si Mang. Nga oray adda iti kolehiyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. Adag iti anak ta. Kat umay dalaan no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga ron ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo kadi nga agawed? Saan pa'y nanang? Adda aramidan mi. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas mi. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y anaglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Saan pa'y adda kasapulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mo ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Nang kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo kadimot maaramid. Awan ka di tinduling yu a kwarta nanang. Awan. No kayat yaw nga da kwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da iti ruwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay na, nasakit mo tantisikat ko. Kasanungay. Kat adamot kasapulan mi iti pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuuray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan a denggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan da Pekan Max, idinto ta da kapkapsot ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmat ni Greg. Nagtuloy nga rod dagiti dua iti kolehyo. Kat ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon, tapno makaadal laeng dagiti dua. Idi agkasapulan da max kanfe iti kwarta, apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga rod dagitoy, tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit, da Greg kanti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada, tamapan ila ko ni nanang yo. Amang oray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayong agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigindan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan nyo ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo mat. Kitaan nyo dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y, maila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayaw. Sana ko man nga agburas. Ngam ko na ni tatang awan kwartata. No awan maburas ta. Nagsakit tumad di manalon akabsat ta. Jak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ikaw gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatupusa. Mapanak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapan iti abroad. Igay tantong agtrabaho. Dakdakkel matlaang ati masapulan ta iti abroad. No makapantay jay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Kurang at talaga no day talang. Kurang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, dahito'y napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rutin na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasila nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan may apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon niyo amin kankwana? Kain-imbag mo pailaan. Adda ka manan dito'y talon, barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong anti. Kasano, kat ijay matlinong ti ad-ado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay, di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay, naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akas ta ti aramiden daken ka? Ure ananwa kanti. Di daktumat la matulungan. Agdadamot akanayon ni kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray agla ko ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom.
Basit lang mo ti mapaglakwak, anti. Aramaten da kano di pagadalan, isong alain da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasek man nga rod, anti. Saan laeng apadasen, barok? Aramidem. Ay barok, naglako ka kadi itinatan mo? O, anti, nagawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito. Saan pa, anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod, anti. Masapol na agidulin ka mo. Manipot kita, kadaglako ka, kargaan ti passbook mo. Intaman nga rod, anti. Saan arumbang nga itad mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulan. Anyati ko nam. Adda ni libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso Kanayon iti talon, ngam ited namat amin ti paglakwan na kadag iti sadot akakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadagiti doha. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako nadamot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kapsat da, serseriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damat pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Daytoy ka di lang ang dinaglakwam. Mano kanong matasakutin lakong. Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon iti talong? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak iti pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadda pa'y aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang ti aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dayta nga rod ti trabaho. Ano usam Dawatin nyo man di kuna ni Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. In kayo mat agburas iti ilako yo ken ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapanijik talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi di ti kudil. Ay saan kayo ngagpamba? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudot. Agkalugong kayo Ay abam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama nga min ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabali anatang. Nagburas pa'y kumaangamin. Sakbayan na pan nagarado. Numasadot kayo amapan, awan mat na yun takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max iti kabesera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan ko na abayadan na adagos. Takasapulak mo.
nagsublitan iti kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tanto manan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubat ta nga raw dun taintan. Darasan ta. Ta mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tanto manan. Napananda ya. Sinurot na ni Greg iti talon Imbagam ka din nga agsublita iji kabisera. Imbaga nga ni Nana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tantumot agburas. Makapasuron. Saan mat ngay may dito italon dang ijay dua? Imbaga da nga agpalpada pa'y kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ijay kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, no apay matakas jay, dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. No muna, tano adda ita da kwartada. Ibagada akurang, tada kano kasapulan da, ija pagadalan da. Ay, di da pa'y matamo ti aginot. Saan mo't abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot kang dagiti anak mo ija kabisera, manang. Limabas da itay. Ha? Kat no inton malam ko mati papanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pay Inton malmalum da pay amapan. Isumat ladi dan simurot ija talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pay laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka day. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man no gumatang ka mana. Agda magaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa niya min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawi da kon. Basa. Napanda kanon ije kabisera. Tada samsambutan dang aramiden. Kanayon nga ibagada nga da samsambutan da. Kunada kurang ti kwartada nga maapay ngay anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ije talon. Ita, nagsubli da ije kabisera. Baro, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka diti imbagam kan ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, Auntie. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti 4,000. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Isugay madidan simurot ije talon. Saan ani Max ti may imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbes amay nayon ko maitiururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, Auntie. Isugay masana simurot damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy ti kwarta. Anya, napanda imutang ko nam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, tinagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Angam, sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan dang agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamal ita. Masapul nga agtrabaho kayo, tapno bayadan yo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no sa anak agsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kung asyak na iti sumardang. Ni Manang Fe tababae matlang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito in estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan paya mapan agburas iti lubyas kan utong. Tapno maadaan da iti kwarta apang allowance da. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadada iti talon, inarapaap da ti agabrod. Tapno sandan ngagtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta. Sa dapin manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga ron ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni manang feo. Asino tinapan imutang iti kwarta ken ni Marcy? Siyak imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaas amar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Handa kayo matla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Tatang, sayang ano saan kami ang makapagsamor. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangedang ko. Awan ti agsamar, tapno amu yung matiriga ti agtrabaho iti talon. Danga kasang, day takit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadian nag-enroll itaasamar? Saan, nana? Ay, sayang, tamaitantan ti panagturpos mi. Apay namin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko kat agsamar da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinagsummer. Anya ka diti makagapo. Apay adi da kayo pinagsamar. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat kamin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwan-dakman pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo ang nag-enroll. Nakaamuan niyo matanti. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster diti lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, anti. Ay, awanen sa balay. Ay, masuron ti amayo. Tayo tangyo ti kapsat yo adinamot gayam ammo. Kasampulan mi mat ngamin, anti. Adamat di tati mabalin nyo apang remedyoan. Hanggang sadot kayo lang amin. Anti, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Wala na, anti. Kaya't mi ngaminin tagturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laangan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Auntie Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita. Mabalin mi pa iti agin rule, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, tatang.
No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapnulaan saan kayo nga umay tumulong. Nalawag, Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadalmi. no makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga gawid ta, mapantumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga ngamin ni nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Sano, marites ngamin dagi abakot. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Ngaron, inlimod dati kinasadot na tumulong. Ngam naamuan dalat tamot. Saan abali ah? Tanulakot makaturpos ta. Pulos adyak kayatan tiag talon. Uray siyak matang, pulos ajak kayat tagtalon. Oray, tadandanitan ang turpos. Imbag lakit din ah, tasaan ang nagkuleho ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaen iti panagtalon na. Ha, napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya magtinaglakwam iti inapit mo nga ire. At damat basit, anti. Aramaten dagiti doa kakabsat ko ti daduma, tap nagturpos dan iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito sa nikwayo. Wan nga rod, anti. No ko ma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak ko mamet. Angam, saan mo't ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wan natkit diya, anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. At damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel tulakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bay makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wano bayadan kan ka. Imbag tala sabat kabayaw. Saan ako na mapan ija balayaw. Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ija balay intun umay alunes. Agturpos ija kakaan na kanyaw. Katadamo basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong nga agluto bayaw. Agidan nga agpaiso di agkabsat. Talima atawan ti kurso di maysa. Idinto ta upat atawan mat di maysa. Malpas matlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakulehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg ije talon ipag. Amagan no saan mi an nabalinan kanila ka ikaw no da kamila ang tinagtrabaho para kadagiti do bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday tabayaw. Mabalin min ti agtugaw nga agina na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan no inton Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas matlangan ti paggasgastusan ni Kabagis. Ay, makaginawa damutan. Deta nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusan. Tilaangan aramatan da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diya na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit de. Ay na, amo konti ugali dagi jay adwa.
Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati ornong na ita. Itata nakaturpos kayo na agkabsat. Anya ka diti plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am mo da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na ijay Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iti Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Masuro na kanibakit si Mang. Iparambag na nga ada trabaho dagiti anak na iti Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanan kami to iti Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. Una nang. Mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Payapurada mati ipapantayo iti Israel manang say. Wanya rod. Manutayo mat nga kukuyog. Tamay salaang a hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbaglakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tay di pagadalan tayo ti imbayan di amamo ti professor tayo a recruiter. Uy nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iti Israel. Santan nga agtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakay destinuan ta. Dahita pa nagtalon ti dakpulos kayak at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang birok iti mangsalda iti dadto matalon. Una, sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmano day jayan. Nalakadala nga sakaan ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asa ka anda adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan. No agsweldodan, ije papatanda. Sayang dyan nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dahita ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan ati pagmulaak. Sana bali, taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day taamanang. Sayang ti daga. No saan tayo amasaka? Danag mon aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Aday yung ama pasamak dayta. Agsublikan ka, italon. Naggapuan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam sama. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Ay, saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho ijay Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasaya ti matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anya nga iti trabaho da ijay? Crew kano iti restaurant ken hotel akay bangbangon iti Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam, manang.
Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtrabtrabahuan tayo. Soldado sa kanumat ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit kastamat ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy. Kat saan amagatang dagita? O, di mabalinta ti gumatang. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannanon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy. Abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da. Kat pinatyan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua. Napagasatan da amapan ija Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talong da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nagipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Mannanon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Nasauna pa'y. Anak kapasyar ka no pa'y dagiti dadakkel na ditoy. Di ka no magginatang na a house and lot ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamat ditoy. Mabalin tamat apagpasyaran dananang kantatang ditoy. Una, no kayat dati umay ditoy. Patyamot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar ditoy. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakatayo iti talon tatang. Urayan tayo nga umawag da. Taipalagip tayo. Nasken ka di ba nga ipalagip da ita kadakwada? Amangan lumabamban damot ijay. Iswadi da pa'y masangot ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon. Ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Anya nga tangay ti rason. Nuapay adi da ang gipawit. No saan laga po iti naisalda at talon? Uray saan da ko man ngagpawit? Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mo ta nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da? Damagat tuman kan ni Kabagis, nagkita kami. Kasano no madanon ti taning ti panangisaldada iti talon da? Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da? Husto tay ko nang bakit. Adalok-loko dagi di adwa. Ay, win nga rod. Husto ti imbagak ka ni Greg amasapol nga agidulin iti kwartana.
Isunsamot tan ti mapasubo amang sakay ti talon da. Tadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Kat no saan kanon nga active ti account da iti Facebook. Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan da ti pagrebengan da. Magatang tantimay sa ala ko a house and lot. Adanda kalabalay ta dito eh. Ay, ungayam. Kasanungay di insaldada atalon. Ang mga numakapuntot ni tatang. Sayang mat nga mi no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya nga, i-activate tan at ti Facebook account na. Sigurado akong taken data. Lakit dia. Ibagata na kagatang ta dito itidakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una manang, balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naibagta na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Dimawat kami iti pawayway. Maglakit din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kuha ngamin, ada ginatang mi kan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang. Ditoy ti ayan ti trabaho mi. Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, tay baga kadananang kan tatang da itoy. Maragsakan dalakit din no maamwanda, ang nakagatang kami ti house and lot ditoy. Nakontak kong damaan ng tatang. Inggagara da tayo ngayon black. Tas sa baligayam tinyor urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya? Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu adi tay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan tatang. Ngam inton malam kano. Tas sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, jay lapagsayaatan dati pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisalda at alawon? Damdamagan nakit din no nasakata yung titalon. Imbaga ka saan? Imbaga ka nakisarita kayo itigayim yung anang salda. Ay, amukla kumakas tati aramiden ta. Jakla kuman insalda ti talawon. Di pa'y kanungot gayam na sa kadamanang Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitam nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawak laang mo't Ta, medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat ija abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngam tinanakam nga anak. Oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tanaisaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fe, kun Max? At dalat tamat tao aman nakibiyang itibiyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Hanggang masino ka di tidakda kamatam. Ay, asino pa ingay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launay ti birngas na nga announcer. Isu nga rod abiner nga sanda iti announcer, gapo iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada.
Kat medyo nabayag ka no matanda feken Max ija abroad. Adumit ti mas daaw. Duada nga day di abroad. Ang mapay adida pay lana sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda. Ang mga no inikanda ititaning na. Ay nasingpet ngamin tinang salda. Iso siguro nga iso tinang isaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin jay gayem na. Anyat orasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod da Max kan pa iti trabaho da. Iruruar. Anya ti kayat mo asawan. Ay, saan ko gaya man naibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa eh. Awagak ko mamanen. Ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka naw adidain mauawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya? Tapay agim matang daijay iti balay ken daga. Day tangarod ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay, una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag tanawagan kayo. Hello, Tatang. Si Tiapo. Nasalon at kami, bay. Nasalon at ti Baguio. Ngam saan alimpyo ti utakyaw. Apay asaan kayo nga imbaw awag, ha? Pangamin, Tatang. Pasensyan. Agiin no na ngamin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino namin. Tamangan no maibusan kami. Kahit saan nyo man la pinanunot, noan niya ti mapasamak iti naisalda adaga. Agpawit kaming tungo inton agsweldo kaming Tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talon. Kat uray saan kayo nga agaw awid ditoy, nuday tati kayat yaw. Anya ti kuna ni Tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapunto. Agpawit ta kano iti pangsakada iti talon. Oray saan ta kanon nga gaw awit ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan tayo jay. Jakmat la kayat kag talon. Imbaga kini Tatang nga agpawit ta inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan tadamot tin nagatang taabalay. Una, agri-kontraktan. Tapno oray saan tan nga agaw awit ijay. Nagrigat ti biyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga ditoy Ditoy kami nga agnaod no kas pangarigan tagasawa kami. Oray siyak mo ta. Dito'y kaming nga agnaod. No addan tumatan asawa. Itatanagpaw itmatlaangan dagiti dua. Ingkan sa kaan ti talon iti gayem maw. Huwag bakit. Himbag lakit din, taiso tinangisalda ak iti daga. No sabali lang tinang salda. Amangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda ka no ar-arman ni Greg. Anya nga rod ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Bareng no makatumpong iti pada na anagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya mo kaayan-ayan mo. Unanti, inton maapit ko timula kita. Ang mga nagkalaysa kamin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, auntie. Kaya't agyaman ako na kada kayo. No saan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan urnong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Angam, rumbang kumambet nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasi kati ad-adda anang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam na main, auntie? Saan na bale? Nalpas matan. Naibaga ni Greg ano maapit na dagiti mula da.
Agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Dakkalmat gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti ited na paglakwan na. Saan ko latan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibangbangko. Adon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengen ti mannalon lakay? Tanuawan ti mannalon. Saan amakan dagiti babaknang ti kwartada? Kasano da ito yan? Ado kano ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda kano gubat ang mapasamak iti dadduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay ang nagatang tayo. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pailang tadda dito'y. Agridan tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Namastrak dati balay dagiti sibilyan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi addan da Max Canfeja Israel. Gimatang da ijay iti house and lot. Madanagan mo't da Greg, tasaan da amakontak, dagiti kakabsat na. Tasaan da payin nga agipaw iti pangsaka, iti naisal da atalon da. Iti panagsarita da tata Jose kan Max iti cellphone. Nakapungtot tilakay. Nagpawit nga rod dagiti agkabsat iti kwarta, apang saka iti talunda. Iti mo't ayan da fe kan Max. Adda mapaspasamak arin nupak dagiti soldados kan rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imalis da kano. Iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, no ipagarup da soldados pailang tadda dito'y. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Numastrak dati balay dagiti sibilyan. Kasta ka nga rod. Sapay awan ka no ti santuanda. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kaya't dasaktan, saktan dalatan. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito'y? Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pailaang ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan? Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel. Ha? Ne, saan ko nga mo? Ay, damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fe kan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam adito Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo. Amo na siguro ti mapaspasama kay Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangag si Mang.
Tama pa anak man iti balay da, tagdamagak man. Engka kadi ipadamag tinadamag mo kanyak, mana? Ay, amok no amudan ti damag, wano saan pa'y. No managdengeg, wano managbuya da iti damdamag. Amudan. Malaksid no saan? Itaman pa'y kabagais. Naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo ka di. Nala daw kami matanang ilukat iti tibay. Anya ka di ti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagais. Ay, ijay kanumat gasa. Ijay ti ayad dagiti kakaanakam kabagais. Imbag ano saan da may raman. Ay, dayta nga ron mat ti pagdandanagak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amangan no maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ang maitulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadag iti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamot kanal buong itay bigbigang. Ijay kanumat ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan da tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mat umay at turista. Gapo iti day ti arinupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Di da pa'y lakat agawid dagi jay. Di da ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Ado pa iti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nanti agawid. Agparipatrate da kuman. Makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay. Anya dyan na ipadamag nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalaan da iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awagan man, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat dalakit nga rod ijay. Barok, rinugyam mat gaya mat nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan min to iti agbalin to nga asawa. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandaan ton balayo adagos, barok. No agawid to dagiti kakabsat ko, iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga rod dayto tasikatin ang ipaaramid. Adutin nala ka trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas daytoy balay ko, akalay sa kami iti kayan ayat ko. Dayta ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ija Israel. Jak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan. Binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay a ginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adim mapo. Uray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag day ti arinupak. Kasanutan ditoy. Agawid ta ka di apaoy-paoy ijay Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border.
Taijay ka no ti papanandag iti kayat na ti agawin. Agkukuyog tayo matlang ang kadagiti kakadwata nga imay dito Israel. Anya pa'y ngay no ti kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan mo ten kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umat ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi ka nun nga agripatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Sapay ko mga raw ta makasangpat dan. Ay una yan tigas-gasat dan ijay. Sapi agsasaruno ka nun ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandag iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manen ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agriply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabrod. Saan matanti? Balay lang ti may saaman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos dayta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti manalo nanti. Di da ngamin ammo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao. Kat nagtaod iti mula dagiti manalon. Wan met anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti manalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamas ti saan ang nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay. Wano karayan. Dagiti karni ngay anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko ana, akasla balay matlaeng tinagabrod ti balay na. Ay wala. Nabayag nga min nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag. Nulakat amon ti agimped. Makabalay kamot, no kayat mo. Ay wan, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna ang mapaawid. Ay, day tati saan tayo nga amo. Awan mat nga minti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakas anapasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon ang maikulang ni Kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Nipod na bomba dagiti dadto mapastak ditoy. Awanin ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon ditoy. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Diyakamon. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay. Kandilata nga itadda. Diyak pa'y mabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko manong pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itadda. Naawan nga kasano tayon. Kurang mangarod. Mabisina kunay. Kaya ko kumamatin na po. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga'y bayaw. Ay, intun pa blessing. Umay kayo to amin na nagtrabaho. Ay, saan nyo abay bayagan at ipablessing bayaw? Unaam ka no, tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray at dadagita aparso asumsumat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangtad iti swerte. Agam magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak man amaw.
Pagsasaon sa laang matdayta. Siguro. Awan pa'y mo't nakakita iti di katatawan ako nada. Ngam apay nga tamat. Ngay bagada nga adda dagita aparswa. Wen nga raw, kat saan ba't nga rod ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg. Apay ang nadamag yun day tanana. Wan ta nakapaaramid ka mo iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga orno. Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti panagtaltalon ko, Saan ka di napag-aadal ko dagiti kakabsat ko? Babaan iti panagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga ore man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Ammum dayta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapol nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanon, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito itibising. Unay ka ti kastoyan. Nagriga ti biyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay ko maa, tamakasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumitngot. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mo. Wen imbag iti rabi tamabalin tayong aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti balik iti may sa manalon. Ni Uncle Matt. Di na kumamat patiray ukan, Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbaga. Agyaman na. Tama apresyar yo tinaramidak, Uncle. Rumbeng laeng. May saka apagwada naman nalaw. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami ni Timabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na. Ay no, iti asidag tayo dahi di akanalbong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot tan amakawid manang? Oh, matayak iti nervyos dito Wan nga rod. Agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Manalo na, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.